Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sing dihormati para kiai, para santri, pacamat ya. Ia berhubung terus kawan ya, berhubung ya, gitu. Guys orang ia masakan apa ya, gitu ya. Kurang nyampaikan aturan-aturan anu selama ia memprihatinkan. Yaitu masalah hukum Islam. Banyak hukum Islam diperdebatkan. Banyak satu kampung ada 2-3 pondok pesantren, tapi masing-masing masalahnya masalahnya perbedaan. Tadi naya simpribados badai nyampaikan kaidah. Nah, eta kaidah kuliah. Kaidah kuliah eta adalah hiya adillatul ijmaliyah. Naon adillatul ijmaliyah? Wahyal kitabu was sunnatu wal ijma'u wal qiyasu. Quran, hadis, ijma' sareng qiyas. Itu. Di mana dibahas hukum Islam? Nah, eta dina fikih. Lain dina hadis, lain dina Quran, tapi ayana dina kitab fikih. Itunya. Jadi pertanyaannya, aya sabaraha jumlah madhab anu sah ditaklidan kurang. Nyata aya opat. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbali. Pertanyaannya, kunaon mazhab cuma aya opat? Apakah ulama anu hidup di abad tersebut sa-alam dunia cuma aya opat? Tentu henteu. Ratusan bahkan ribuan. Tapi kunaon anu jadi mazhab eta cuma aya opat? Dikarenakan jadi mazhab eta aya persyaratan. Secara pribadi orang yang Imam Syafi'i akun jelas akun. Imam Syafi'i Islam, orang Islam. Imam Syafi'i balik, orang balik. Imam Syafi'i berakal, orang berakal. Eta secara
pribadi, akan tetapi secara jabatan Imam Syafi'i dengan jabatan orang eta berbeda. Maka orang kudu apal mana hukum untuk pribadi dan mana hukum untuk jabatan. Secara jabatan Pak Camat, secara pribadi sama dengan kita. Pak Camat Islam, kita Islam. Pak Camat balik, kita balik. Pak Camat berakal, kita pun berakal. Akan tetapi kalau Pak Camat sedang membawa tugas, kita harus hormat. Beliau adalah jabatan camat di kecamatan. Begitu juga kita pun harus tahu jabatan apa saja di agama Islam. Yang pertama mujtahid mutlak alias madzhabul arba'ah. Turun jabatan mujtahid madhab. Turun jabatan mujtahid fatwa. Turun jabatan faqih. Turun jabatan nakil. Terakhir ulama sealam dunia anu hidup di abad sekarang hanya mencapai jabatan muqallid. Jadi netepkeun hukum eta lain karena Quran jeung hadis. Imam Ghazali Hujatul Islam baiknya henteu beunang istidlal langsung karena hadis jeung Quran. Kenapa bermadzhab Imam Syafi'i? Karena tidak mencukupi persyaratan menjadi mujtahid mutlak. Di dalam kabupaten pun Pak Camat strukturnya itu rapi. Ada sekda, asda 1, asda 2, asda 3, kadis, kabag, kasih. Saya mau tanya, kalau kasih mengambil tugas jabatannya sekda menyalahi aturan tidak Pak? Kan seperti itu. Begitupun kalau kita hanya sebatas muqallid, menetapkan hukum langsung dari hadis dan Quran, mengambil jabatan mujtahid mutlak tidak Pak? Kan seperti itu. Nah, awas, hukum eta al hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Idza wujidatil illatu wujidan hukmu wa illa fala. Ibarat negara al-polisu yaduru ma'a kasusihi wujudan wa adaman. Ida wujida kasus wujida ponis. Ponis akan selalu berkaitan dengan kasus. Apabila fakta kasusnya sudah jelas, maka timbul ponis. Begitupun hukum dalam agama. Elat hukum akan selalu berkaitan dengan elat. Apabila fakta elatnya sudah jelas, maka akan timbul hukum. Saya Pak Camat mau tanya, satu kasus ada 3 ponis? Tentu tidak ada Pak Camat. Setiap satu kasus otomatis satu ponis. Dalam agama pun sama. Setiap satu masalah hukumnya satu. Hukum itu menilai, menimbang, memutuskan, bukan menilai, menimbang, memilih. Contoh ngadirikan Jumat eta menurut kaul jadi eta 40 kamilin mustautin. Tapi ayah kaul kodim ku 4 kamilin mustautin. Tenanon mangga dipilih kaul kodim lain pilihan. Tapi hukum itu adalah putusan. Ke ayat ini tuna hiji masalah 2 hukum. Maka saya mau tanya sama Pak Camat lagi, berhubung Pak Camat yang dekat sama saya ya Pak Camat ya. Kita sharing Pak Camat ya. Asas dasar hukum asas dasar hukum negara Indonesia itu apa? Asas dasar hukum negara kita adalah praduga tidak bersalah. Waduh Pak Camat Pancasila jawabnya. Iya, asas dasar hukum itu, asas dasar hukum negara Indonesia praduga tidak bersalah. Itu dari mana? Dapat mengcopy paste dari aturan madhab Imam Syafi'i. Asas dasar hukum Islam
husnudon bil muslimin. Hukum Islam bukan menghukumi kabar dari media sosial. Hukum Islam bukan menghukumi cerita dari orang. Hukum Islam sekalipun sudah bertemu dengan pelakunya bukan menghukumi pengakuan, bukan menghukumi alasan, tapi menghukumi fakta peristiwa dan fakta si pelaku. Etalah elat. Jadi ada cerita begini Pak Camat. Ada seorang ibu-ibu yang sering ikut jemaah pengajian sama saya. Saya bilang, di dalam kitab fikih itu ada 4 aturan. Yang pertama, aturan menerjemahkan, membaca, mentransitkan dari bahasa Arab dipindahkan ke Indonesia. Itu namanya aturan translate. Tidak berbicara elah. Yang kedua, aturan menyampaikan hukum. Apa perbedaan antara menerjemahkan dengan menyampaikan? Kalau menyampaikan hukum itu wajib kita pertanyakan elatnya. Ibarat hakim, ketika hakim menyampaikan vonis, kita patut tidak menanyakan kasusnya. Otomatis mustahil seorang hakim mengetahui vonis tapi tidak mengetahui kasus. Begitupun mustahil bagi kiai yang mengetahui hukum Islam tapi tidak mengetahui elat. Elat itu apa? Elat itu peristiwa kita. Peristiwa berkaitan sama tempat, sama waktu, sama barang bukti, sama saksi yang melihat, sama saksi yang mendengar, kan begitu. Berkaitan sama si pelaku, apa yang dia lakukan, apa yang dia alami dan apa yang dia rasakan. Bukan menghukumi pengakuan. Kenapa Islam mudah diadu domba? Dikarenakan baru kabar dari media sosial sudah vonis. Tapi tetap Kak Kiai Jair, tetap kita jangan pernah menyalahkan orang yang salah. Kita sangat tidak bijaksana menyalahkan orang yang salah. Karena dasarnya apa? Al-amalu bil ilmi. Amal itu berdasarkan ilmu. Jangan kita salahkan, kasih ilmunya. Kunci bisa bersatunya umat Islam yaitu bukan karena menyatukan pemahaman, akan tetapi yang wajib kita ketahui adalah aturan. Apa itu aturan? Yaitu adalah kaidah kuliah alias usul fikih, kaidah juz'iyah, berikut mustalahat fikih, berikut tobaqat kubro. Di dalam pendidikan formal pun, apakah anak kelas 6 SD tidak bisa baca kitab undang-undang? Bisa. Lalu apakah setiap sudah yang bisa membaca undang-undang bisa memproses kasus? Belum tentu. Saya tanya Pak itu Pak, sahabat, persyaratan jadi hakim itu minimal kriteria apa Pak sahabat? S1, S2 apa S3 itu? S1 ya. Minimal S3 Pak dosen itu Pak Camat. Gelarnya harus doktor. Kan seperti itu. Oleh karena itu, di dalam hukum Islam pun itu ada aturan yang namanya menyampaikan dan aturan menerjemahkan. Kalau hanya sebatas membaca kitab, lalu ditranslitkan lalu disampaikan, ini berbahaya. Banyak orang kemarin sore sudah jadi kiai. Sampai insinyur teman saya pun mengatakan Fathul Mu'in. Mohon maaf, kan di Fathul Mu'innya Sohibah sekian itu bunyinya seperti ini loh. Pak, hebat amat tahu Fathul Mu'in. Loh, kan saya beli terjemahan. Oh begitu ya Pak ya? Iya. Karena kenapa? Saya ngaji ke kiai pun kalau saya bertanya, beliau langsung membaca kitab. Pertanyaan saya, ngapain saya ngaji? Beli aja terjemahan. Terjemah juga dapat kiai. Kan kadinya. Akhirnya insinyur berikut kiai kan jadinya. Itu. Nah, itu aturan menyampaikan hukum. Dan tidak ada yang namanya Pak Sabar, hukum itu
apa pilihan. Contoh pembatalan wudhu menurut Kawaroje, lemis dan malmus dua-duanya batal. Yang memegang batal, yang dipegang batal. Lalu menurut Kaul Marju, yang memegang yang batal, yang dipegang tidak batal. Apakah kita bebas memilih? Bukan. Hukum itu bukan pilihan. Akan tetapi hukum itu putusan. Kita harus meneliti elat kita, fakta peristiwa kita, apa yang kita alami, apa yang kita rasakan, apa yang kita lakukan. Terkecuali ketika kita tawaf ifadah bersatu, nah hiji jeung awewe arek kumaha urang? Apakah orang intikol karena madzhab anu lain? Apakah Imam Syafi'i kekurangan hukum kudu pindah segala? Kan seperti gitu. Disiapkeun ku Imam Syafi'i. Jadi anu batal eta anu nyabang. Urang katabrak sekalipun dipegang ku awewe ketika tawaf ngalaksanakeun rukun haji, eta teu batal. Terus urang dipake di imam, dicekal ku istri. Ah teu batal aya kita lain gitu. Fakta kasusnya aku tah teu pak gesek-gesek tadi imam urang. Kan rehe di imam urang mah. Terus jadi dina masalah ieu abdi prihatin, abdi mah ngiring ka kiai sepuh bae. Abdi mah moal nyadang kiai itu. Saya prihatin Pak Jamal. Di dalam negara, hakim pengadilan negeri baik pengadilan negeri Lebak, Pandeglang, Serang ataupun Tangerang, sekalipun kuliah berbeda-beda fakultas, akan tetapi ketika memproses kasus semua sama. Sekarang yang dipertanyakan, kita satu madhab. Madhabnya siapa? Imam Syafi'i. Kaidah kuliahnya sama tidak? Sama. Kaidah jujiannya sama tidak? Sama. Mustalahat fikihnya sama tidak? Sama. Tapi kunaon pasaya? Kunaon ribut? Kan gitu. Jadi hukum itu tidak ada satu masalah dua hukum. Gitu. Ayah masalah begini Mas Jawan. Jadi ketika seorang jemaah saya bertanya sama kiai, kebetulan kiainya dari Pandeglang, pengajiannya di Serang. Pak Kiai, saya mau bertanya sama Pak Kiai, bagaimana hukumnya berwudu dari air hujan yang jatuh dari genteng rumah saya? Oh itu sabu. Ada referensinya di kitab Fathul Mu'in. Oh begitu ya Pak Kiai. Saya mau tanya Pak Kiai, Fathul Mu'in itu siapa Pak Kiai ulamanya? Fathul Mu'in itu adalah Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Pertanyaan saya Pak Kiai, soal ibu-ibu eta. Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami tahu tidak genteng saya terbikin dari apa? Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami tahu tidak genteng rumah saya ada kotoran najis dan tidaknya. Bahkan Pak Kiai pun sebelum meneliti genteng saya ada kotoran najis dan tidaknya, kok sudah memvonis sah. Pak Kiai ini menerjemahkan kitab atau menyampaikan hukum atau menetapkan hukum atau memfatwakan hukum. Kiainya nggak bisa jawab Pak Sana. Ibarat ada aturan persyaratan mau menjadi dosen, ada aturan persyaratan jadi guru SMA, ada aturan persyaratan jadi hakim. Gitu. Akhirnya kiai tersebut, Bu, mohon maaf, ibu ngajinya di siapa? Saya juga dari Pandeglang. Hah? Dari Pandeglang? Pandeglang di mana? Cerasari dari siapa? Dari si Aan. Yuk, ya Pak Camat, Andina nyuruhkeun alamat abdi. Akhirnya dongkap kan abdi. Wayahna pamitia sama mau ulah magang masyarakat. Kunaon Pak Kiai? Bahaya masyarakat para pinter ki mah abdi jadi tanya elat bae abdi. Jadi ada lagi korban Pak polisi, karena polisi sering diskusi kan gitu Pak Camat. Jadi polisi itu ikut pengajian ke seorang kiai yang di daerah Pandeglang juga. Pak Kiai, di kampung saya ada kuburan umum. Lalu saudara saya
kuburannya mau dibangun untuk tempat ziarah, itu boleh atau tidak? Oh nggak boleh, haram hukumnya. Oh begitu Pak Kiai ya? Iya, ada keterangannya di Fathul Muin. Fathul Muin belajar Pak Kiai. Oh itu Bapak tahu itu di kitab Ibnu Hajar sudah jelas, referensinya sudah jelas. Pak Kiai Ibnu Hajar tahu tidak yang meninggalnya siapa? Kiai atau bukan? Kuburan umumnya tahu atau tidak? Kuburan umumnya tahu tidak Ibnu Hajar antara sempit atau luas? Eta Kiai ngaheung eta Pak Kiai. Jadi Pak Kiai, ini namanya mekanisme tata cara penetapan hukum. Ibarat di dalam negara, vonis akan timbul dari pertama penyelidikan. Betul Pak Camat? Penyelidikan itu berkaitan sama bukti peristiwa. Setelah bukti peristiwa sudah selesai, maka naik ke penyidikan. Apa penyidikan? Penyidikan itu adalah fakta si pelaku. Apa yang dia lakukan, yang dia alami, dan yang dia rasakan. Setelah fakta peristiwa dan fakta si pelaku sudah jelas, baru diajukan ke kejaksaan. Jaksa pun akan meriksa fakta peristiwa dan fakta si pelaku sudah jelas atau tidak, maka lalu gelar sidang. Maknya negara sakitu teliti na aidina agama kakak kabar ting cenah oh jatuh tolakna kenal henteu henteu eta ngaranna lain pahkum bil dohir tapi pahkum bil goib. Persidangan Pak Camat, ketika mau ada persidangan, terdakwa berhalangan tidak bisa hadir ke persidangan, apakah sidang dilanjut? Tentu tidak. Sidang pun ditunda. Hukum Islamnya gitu. Sampai urang tacang kapanggih jeung pelakuna eta urang ulah wani-wani ngahukuman. Sugan Pak Jejetnya ieu barokahna bulan mulud. Umat anu paling mulia eta cek sahabat sahar ya Rasul, cek Rasul lamun cek bahasa Cadasari bakieu atuh jelas iyalah di atuh dia manu ngabimbingna aing, tapi aya bakal umat anu paling mulia anu hidup di akhir abad 15 ayeuna tetap mempertahankan ibarat hukum asal. Nyata pakai non, pakai kaidah kuliah usul fikih, kaidah juz'iyah, kaidah juz'iyah berikut musolahat fikih. Etalah aturan penetapan hukum. Jadi tidak kita pikir aya aturan terjemah, aya aturan menyampaikan hukum, aya aturan menetapkan hukum, dan aturan memfatwakan hukum. Gitu. Jadi urang eta kabeh ge urang kudu musyawarah. Ibarat dokter ya Pak Camat ya. Kalau kita spesialis kulit, jangan pernah berani mengobati yang penyakit jantung malpraktek. Lamun urang dokter THT ulah ngubarang anu penyakit mah. Lamun aya penyakit mah hayu musyawarah. Urang diperintahkan bermusyawarah, bermunadarah. Yang diperintahkan adalah cari benar, bukan cari menang. Kalau cari menang salah pun bisa menang, tapi benar menurut aturan. Islam mual bisa ngahiji lamun dihijikeun ku paham. Paham itu satu keluarga aja berbeda-beda ya Pak Camat ya, apalagi berbeda-beda keluarga. Akan tetapi Islam yakin pasti bersatu ketika disatukan ku aturan gitu ya kan. Tetap Pak Camat, banyak yang datang ke saya masalah perceraian, bahkan sumpah demi Allah saksi bumi jeung langit kan gitu, ternyata bohong. Dan tidak ada yang namanya menetapkan hukum Islam itu terdakwa banyak bertanya ke hakim. Ini menetapkan hukum Islam maknya masyarakat dulu nanya karena kiai. Kebalik,
aya ge kiai anu loba nanya karena nu boga masalah peristiwana di mana keur kumaha saksina saha naon anu dilakukan naon anu dialami naon anu dirasakan ieu mah kebalik masyarakatna loba nu nanya karena kiai na ditanya marah loba teh bacot dia baca kita berem-berem bukan seperti itu hukum Islam baca mah ibarat sidang ketika undang-undang itu bukan langsung dibuka tapi hakim banyak bertanya ke terdakwa setelah fakta kasusnya sudah jelas baru kasus tersebut ini masuknya ke pasal sekian ayat sekian itulah aturan penetapan hukum. Jadi pasti setiap hiji masalah di kampung iya jelas pasti satu hukum. Contoh kakek jahit pada tahun 90 ini kampungan Cimbenya tapi Cidumak bisa berikan sami banyak. Pada tahun 90 masyarakat Cimbe bertanya ke Kiai, Pak Kiai boleh tidak kita mendirikan masjid? Kiai tersebut bukan langsung ke kita tapi meneliti elat. Apa elat? Fakta di kampung Cimbe ada berapa adat mu'abbal persyaratan mendirikan Jumat. Begitu diteliti, oh takarak di ayat 10-an berarti tidak sah mendirikan Jumat. Ibarat ulama Ibu Hajar atau Imam Romli eta dikitabkeun dina Fathul Muin tahun 90, 91, 92 sampai tahun 2000 masyarakat Cimbe bertanya ke Kiai anu lain, Pak Kiai boleh tidak sah tidak mendirikan Jumat di kampung Cimbe? Diteliti lagi oleh Kiai yang kedua, ada berapa adat mu'abbal Islam balik berakal di kampung Cimbe? Begitu diteliti, oh sekarang sudah ada 100 kakak. Lalu oleh Kiai yang kedua ditetapkan di kampung Cimbe sah mendirikan Jumat. Ibarat mu'alif dikitabkeun dina Fathul Qorib. Pertanyaanna, perbedaan Fathul Muin jeung Fathul Qorib hukumna atau elatna itu mah elat tahun 80 hari ieu mah elat tahun 2000. Terus apakah Fathul Muin eta salah? Henteu. Apakah Fathul Qorib eta salah? Henteu. Seluruh kitab fikih itu benar, itu adalah undang-undang kita. Ulah diperdebatkeun. Sakabeh fikih kita teu aya salah. Lamun urang netepkeun langsung karena kitab fikih, nu hiji nyekel Iqna karangan Imam Khatib Syarbini, nu hiji nyekel Fathul Muin Ibnu Hajar. Akhirna naon? Ayo masing-masing bae abdi mah cek Kiai sepuh. Ieu pertanyaanna aya henteu wajib taklid ka Kiai sepuh. Aya teu? Aya henteu wajib taklid ka Jadasari atau ka mana? Teu aya. Wajib taklid eta ka madzhabul arba'ah. Urang eta wajib pakai kaedah ketika arek nyampaikan hukum, ketika arek netepkeun hukum seperti itu. Ieu berhubung ieu rada penting ieu mah nya gitu. Nah, jadi rada kampungna rada lumayan panas ya lagi deh ya. Aduh, IQ mana ini dia? Nah, ayo orang pertahankan ulama salafi ya. Ayo orang babarengan, awas orang lamun hayang gede ilmu otomatis baca mat harus besar tawadu. Hakekotul amri bab tawadu mafil qalbi, bukan urusan dohir. Lain orang ngomong abdi mah teu biasana naon, abdi mah jalmi ipis siga silet lain tawadu eta mah. Anu maksud tawadu mah ketika orang direndahkeun ku batur, lamun dina hati orang boga rasa marah, yakin orang ieu boga rasa takabur anu luar biasa. Faktana naon? Marah dileutikeun. Jeung deui
Ketika orang ngarendahkeun batur otomatis berarti urang boga rasa gede. Eta lah kunaon eta urang dikitah tawadu cek ilmu tasawuf karena lamun boga rasa urang teu bisa nanaon mah ulahkeun budak kolot budak leutik ge urang di hargaan budak leutik ge urang dipentak elmuna urang kita saling buruan lain kita nanaon lain kita ngaguruan saling buruan kayak Imam Syafi'i eta murid eta guruna Imam Ahmad. Ketika ayat surat datang ke Imam Syafi'i di dalam Imam Syafi'i oh iya mah diberi Imam Ahmad diantarkan untuk santrinya begitu diantarkan dia beri hadiah jubah ditanya ke Imam Syafi'i karena santrinya diberi naon ku guru dia diberi jubah ku Imam Syafi'i dia pakai ngalap barokah Imam Ahmad guru karena murid ngalap barokah urang mah uyahna kalau aing daripada dia teu bisa kitu. Berarti urang anak bikin karena kekawasan Allah mau bebeja nek mere ilmu ka budak leutik nek mau bebeja kanu kolot Allah mau bebeja nek mere ilmu kanu kolot kanu budak hayu urang babarengan prihatin kuari kiai sering gebuk kiai sering gorengkeun atuh nu beda imam dipanggeunaheun ya oh Islam deuleu gitu baloon nya karak dibe padahal mah video da di setting cenah dipotong haliwu pan urang mah ulah eta mah ngaranna kalam khobari mah yahtami alasif wajib eta mah aya kemungkinan bener aya kemungkinan bohong pan kitu jeung deui kieu fenomena tahunan di jaya ieu urang mah neuk puasa pasea neuk lebaran pasea sampai anu diusir ku betohana geus dia mah mau maneh tiba-tiba lagi aing mah kieu cek kiai sepuh kan gitu ayeuna kieu wujud sebab timbul perintah salat dohor naon nya eta jawalus samsi miringna mata poe ke sebelah barat eta sebab timbul perintah salat dohor lamun di kampung Cimbe satempat sawaktu sakampung sadesa sakecamatan aya beda-beda teu asup dohorna mustahil RT di rumah jam 8 dohorna RT di mah jam 12 saparapat mustahil kan gitu terus wujud sebab timbul perintahna puasa Ramadan naon nya eta ningali bulan ningalina di mana di Indonesia eta Indonesia di Sabang sampai Merauke Pak Jamal perbedaan jam nabe hanya 4 jam tapi kunaon puasa jeung lebaran sampai beda 24 jam berarti ngaranna satu kasus ada dua ponis atuh kumaha ngahiji hukum dijadikan pilihan kalau pilihan akan menimbulkan kebebasan kalau sudah bebas berarti ngaranna jahiliyah itu ini hukum contoh sambil ribut di banggulna ayat lamun eka jeung korban dibarengkeun tah sah cek nu hiji teu bisa aya boga kita tetap sah gitu saur abdi ieu abah nek ngahukuman saha aya si anu di lembur abdi mana si anu bawa ka dieu gitu begitu ditanya sama saya Pak Sabar Kak ari kakak mampu tah henteu ekah jojo korban jojo ieu ge ngumpulkeun ya bertahun-tahun oh gitu berarti pikeun kakak mah sah ekah berikut korban tah lamun kita nu abah ieu henteu sah eta mah pikeun ngahukuman jelema anu sugih mampu ongkoh meuli embe korban jeung eka tapi hanya nurutan kanu miskin aduh tuh bisa tuh adil ngaranna namanya maknya mah lah cenah situ ge beunang cenah lah ieu lah cenah eka jeung korban we supaya ngirit eta mah pelit lain ta eta urang kudu tepat gitu dah kudu tepat di daerah
Maka hayu orang babarengan musyawarah kawaid, khawatir orang lamun terpakai aturan mah karena iya ku paham masing-masing kan dina pikir eta aya lugotan di mana paham aya pikir istilahan Quran hadis ijma qiyas ieu taratu hukumnya ida ta'arado Quran wal hadis kudimal hadis min babil hukmi la min babil fadol lain dina bab keutamaan tapi dina bab hukum naon elatna li annal hadisa yupassirul Quran karena hadis anu nafsiran karena Quran ida ta'arado hadis wal ijma dina bab hukum eta kudimal ijma elatna li annal ijma'a yupassirul hadis ta'arudi ida ta'arado ijma wal qiyas kudimal qiyas li annal qiyasa yupassirul ijma ya qiyas kemana jadi begini Pak Camat ini hakim tahun 90 pensiun lalu diganti oleh hakim yang baru sekarang. Hakim yang baru wajib taklid tidak ke hakim yang sudah pensiun, otomatis wajib taklid. Taklid di sini seperti apa? Apakah mengikuti hasil vonisan hakim terdahulu atau mengikuti mekanisme tata cara memproses kasus? Saya mau tanya, cari salam dunia ketika hakim memvonis si bin Bulan telah terbukti melakukan tindak pidana dengan hukuman 1 bulan menurut almarhum hakim terdahulu ayatnya mustahil non bedana ulang kuari eta kumaha hukumna masalah non masalah mesin eta cek Ibnu Hajar mah teu sah Ibnu Hajar apalun kata mungkin deh moal ikuti tata cara memproses elatna Ibnu Hajar kakara eta ngaranna taklid ieu ge kuari mukolib kuari eta ikuti kaidah Imam Syafi'i kaidah kuliahna kaidah juz'iyahna eta anu diterapkeun di negara bayangkan Pak Jamat kalau di negara kita vonis dijadikan pilihan apakah tidak hancur negara kita kan gitu makanya kayu orang ngaji babarengan ya orang babarengan karena KBG amal eta ku ilmu ulah nurutan guru omongan doang ulah nurutan guru pagawean doang ilmuna ulang turutan haram ikuti pagawean guru contoh abulia bulan puasa berang-berang minum urang ada wah guru aing ngilu eta teu bisa begitu diteliti ternyata abuya mah poho urang mah inget padahal melakukan hal yang sama eta hukum berbeda eta ulah sapilu-piluna gitu wah guru aing lain sama urang eta orang geuleuh makanya ulang gitu jadi ayo orang musyawarah urang aji usul fikihna urang aji kawaid fikihna urang aji mustalahat fikihna kabeh ge urang mah manusia biasa al insanu mahalul khotowan nisyan teu aya jelema tempat salah bener teu aya manusia mah tempat salah tempat poho anu bener ketika amal dohir urang bener cek aturan fikih ketika amal batin urang bener berarti bener cek aturan tauhid ulah di aku bener cek urang salah cek batur urang mah manusia gitu manusia mah tempat salah lamun urang boga rasa bener bahaya berarti lamun urang boga rasa gede berpotensi urang ngaleutikeun batur lamun urang dileutikeun urang marah berarti urang boga rasa gede
gitu kayaknya. Eta merasa apa? Kurang sok masing-masing gitu, merasa lamun saya eta ya udah kamari, yang lebih kene, teboga tegak dan naon nyeri orang hade. Saya mah kawan jijing beban teu wani gitu. Tahu mulai gitu kayaknya. Tetep di dieu mah kabeh ge kullun minallah ilallah billah kan gitu. Ayo orang tetegeun kayak ngaranna tekad suni. Anu dimaksud orang tekad ahlu sunnah wal jamaah eta fi'lul ikhtiari fi'lullah kullun minallah ilallah billah. Nah itu nak urang anak tapi ini patoyan Allah ulah di aku gimana urang diberi duit dek batur eta mah wasilah doang hakikat mati Allah dihina ku batur gimana inti Allah iya sih ada kurang ajar ada eta mah tekad sunni nah sapotong kabeh ge wasilah ayo orang mudah-mudahan orang termasuk umat anu mulia anu hidup di akhir abad karena tos teu aya pembimbing nagil seperti Syekh Nawawi tos daya terus pakih tos daya komodi sampai ka ditu mudah-mudahan ayo urang wasilah urang kumpulan sasilah urang musyawarah ieu urang bisa ngabenerkeun amal yang kurang kabeh ayana dina kiasnya ieu kias leungit eta amal kurang leungit gitu tadi teh kias mah seperti hakim jadi hakim kuari memproses kasus maling ember eta hakim kuari lain ngomongkeun kieu menurut hakim tahun 90 kalau nyolong kambing itu 3 bulan lain gitu. Jadi hakim tugas kuari mah ikuti cara memproses kasus. Nah hakim anu kertahu 80 mali embena di mana gitu tempatnya di mana nu di paling nasabara eta cara eta ngaranna elat eta fakta lain pengakuan lain alasan fakta karena ahli kieu Pak Sabar Pak saya mau tanya apa yang Bapak lakukan bagaimana peristiwanya saya tidak merasa mabuk di sengaja begitu eta pengakuan ketika berbohong eta ku urang kudu ditanya berkali-kali eta urang neliti fakta peristiwa jeung pelaku eta lir ibarat madhab istidlal kana hadis jeung Quran teliti fakta asbab nuzul ayat teliti fakta riwayatna teliti fakta tarikh ayatna teliti fakta torik ayatna teliti fakta waquf jeung sajabana urangnya sarua peristiwana di mana saya mabuk mabuk apa Pak mabuk khamar begitu kadar alkoholnya berapa persen Pak ternyata lu naros karena abdina lain pelaku aduh saya kurang tahu ya gitu minumnya jam berapa saya nggak tahu takarannya berapa botol saya tidak tahu nah ini bukan piki Bapak kesini datang membawa cerita Bapak suka lihat apa namanya berita persidangan iya sudah kalau terdakwa berhalangan tidak bisa hadir ke persidangan sidang dilanjutkan atau tidak ya tidak. Nah, Bapak pun bukan pelaku, ngapain datang ke saya? Bawalah pelakunya ke saya. Nah, ketika datang, saya tanya, Bapak sehat jasmani rohani? Alhamdulillah sehat. Begitu. Nah, akhirnya ditanya, Bapak tahu bahwa khamr itu diharamkan? Tahu, Pak Kiai? Tahu. Lalu, Bapak sengaja atau dikerjain sama teman atau sama siapa? Enggak Pak Kiai, saya sengaja. Berhubung karena saya ada masalah di kantor, saya minum. Kadar alkoholnya berapa persen Pak? 42%. Lalu takaran minumnya berapa botol atau berapa gelas? 1 botol. Minumnya jam berapa Pak? Jam 12 siang. Lalu bertengkar sama istri jam berapa? Jam 8 malam. Begitu. Nah si kiai tersebut lalu naroskan abdi tidak. Ini udah jelas. Fakta elatnya sudah jelas, berarti sah atau tidak tolaknya? Pak Kiai, saya pun punya keterbatasan. Kadar alkohol 42% dengan takaran 1 botol yang berpengaruh di tubuh kita
di tubuh si pelaku. Yang tahu itu saksi ahli. Siapa? Dokter. Panggil dokternya. Oh kebetulan saya punya dokter teman saya ahli. Begitu ditelepon, Pak dokter, kadar alkohol 42% dengan takaran 1 botol, pengaruhnya berapa jam? Akhirnya dokter menjawab, Pak Kiai, saya harus cek langsung orangnya. Akhirnya saudara abdi, Pak Kiai, etak ngaranna pikih, mah pakum bidohin. Ibarat papangi di hukuman lain pakum bidohin, pakum bilgo, itu. Akhirnya dibawa ke dokter dengan takaran 1 botol, terus kadar 42%, dicek ke dokter, etak pengaruhna 24 jam. Ida wujidatil ellatu wujidal hukmu. Ibarat negara, ida wujida kasusu wujida ponisu itu. Li annal ilma bil ellati yufidul ilma bil mahlulah. Ibarat negara, li annal ilma bil kasusi yufidul ilma bil ponisi. Gitu. Iya ya kiai ditanya era tentang marahan. Dia langsung punya kayak tadi di bawah lagi gimana lain gitu. Eta batur nanya eta ngarana kurang diajak musyawarah. Hei imam sampai ibadah jadi murid nanti lupa itu tinggi jahit. Nentang iya muridnya. Apakah sul adab lain? Sul adab mah guru nakar ngomong di sini kan irungna. Nah eta ngarana sul adab. Maksud santrina aing ogah ngilu guru aing lamun pangannya hona kuaing kacan kanyahoan. Aing ogah ngikuti omongan, ogah ngikuti pagaweana sampai ilmu nak poin kanyawan gitu. Ulah sehingga tadi, wah guru aing puasa barang-barang minum, aing minum lah, kayak gitu. Ya, gitu. Jadi, ieu anu leungit eta adalah kias gitu. Ya, urang sangat perlu pertahankeun kias eta ayana dina usul fikih. Cek negara mah eta ilmu tata cara memproses kasus. Lamun orang apal tata cara memproses kasus, maka orang bisa ponis. Lamun aya hiji kasus buat ayat 2 3 ponis. Amal kiasu fahuwa raddul far'i lil asli fi hukmi sahihi syar'i li'illatin jami'atin fil hukmi wa yutabar salah satun fi rosami. Itu jadi kias eta aya 2, kias awal kias sani. Kias awal eta dalilna Quran hadis nyaeta dalilna madhab. Kias nu kadua eta makis alaina dalilna eta kita pikir seluruh kita pikir eta ngaranna dalil disebutna dalil doni. Lamun Quran hadis ngaranna dalil qot'i. Cek musolah pikir walaya juju isbatul hukmi bid dalil. Benang netapan hukum langsung karena kita pikir eta aturan netepkeun. Adapun orang maca mengarana aturan nyampaikeun. Beda aturan netepkeun, aturan nyampaikeun, aturan nerjemahkeun, aturan matwakeun. Rukunna aya 4, baik kias awal kias sani, cabang eta jumlah kiasna aya 3, cabang tina 3 kias di abad 1440 genep eta aya samiliar genep ratus kias gitu. Eta orang juga bisnisnya ngaji juga bisnis eta. Jadi orang musyawarah abdi emu cerita kapungkur almarhum Abu Yatim Yati nyarios karena sepuh abdi mah teu santai di mana dijahit hanya di sepuh abdi unggul. Jadi eta abdi penasaran karena cariosana Abu Yatim Yati nyarios karena sepuh abdi ping iya aing mikiran oke jaga amal umat kumaha lamun kiai-kiai na teu ngaraji qawaid. Abdi ngahulang naon hubunganna amal jeung qawaid. Begitu warokot dibuka amr nahi am khos mujmal mubayyan teu kaharti qawaid. Lain aing salah ya aing teu kaharti. Begitu diteliti ternyata kunaon urang kita ngaji qawaid usul fikih, ternyata urang kita nurutan tata cara
istidlalna Imam Syafi'i karena hadis jeung Quran. Ayat fala taqul lahum diponis ku Imam Syafi'i bahwa ayat tersebut kalam mafhum muwafaqah. Berarti ngaranna ponis mah timbulna tina kasus eta kumaha asbab rujulna ku Imam Syafi'i diteliti, qiraatna diteliti, riwayatna diteliti, tarikh ayatna diteliti, torik ayatna diteliti, khotna diteliti, wakofna rosan jeung sajabana begitu jelas kakarak diponis kalam mafhum muwafaqah. Eta urang nurutan tadi minumna disengaja atau henteu, nginumna di mana, jam sabaraha, eta ngaranna urang ngaranna taklid, ikuti aturan madhab. Urang wajib taklid ka madhab itu. Ulah cek sepuh abdi ge kiai abdi itu mah sepuh jasa gitu. Atuh hukum lain cek kiai abdi ge gaduh guru mangan guru abdi ngitahan abdi taklid gana madhab lain kita tuturkeun gitu. Imam bisi aya nu ngajual-jual cek pabuaran kieu eta mah lain pabuaran gitu mah. Bisi dia, cek pabuaran haram. Eta dusun gitu mah. Maknya hakim ketika memvonis menurut dosen saya di Fakultas UI kasus nyolong motor 3 bulan. Atuh tah lain hakim ngaranna mah emang mama guru gitu. Aya ge proses gitunya. Yo berhubung tos wengi ieu rada kurang ai urang sasarengan pertahankeun aturan madhab supaya urang ngahiji, supaya ulah mudah diadu domba, supaya masyarakat apal kualitas para kiai, para masyayikh. Wa abumiku wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.